Hola amigos de mi canal, yo soy Stephanie Marie y hoy les voy a enseñar cómo hacer slime. Los materiales son un bol, pegante, detergente de cualquier de lavar o si no un poco de detergente en polvo y también algo para mezclar, tantita agua. Bueno, vamos a empezar. Lo que vamos a hacer es en el bol agregar pegante. Estoy utilizando esto. Voy a agregar pegante. Yo quiero más o menos una cantidad, no tanta, pero sí. Y le voy a agregar un poquito. Listo, ya se la agregué aquí. Ahora lo que voy a hacer es coger este té en un una cucharadita, poquita de agua, así. Y voy a mezclar. Este slime es sin bórax ni nada de eso. Voy a agregarle tantita agua en polvo. Miren lo que se cayó. Voy a agregar. Del todo sí lo sé en estos momentos, pero bueno, ya hice el detergente con lo que va a hacer que funcione y ya le agregué. Y por supuesto ahora vamos a mezclarlo. No digan que yo solo le eché colorante y le eché un poquito de escarcha. No le eché nada, no tengo escarcha. De hecho azul y aquí está detergente. Sino que hace ratito me fui para allá porque se me pasó un poco la mano. Y bueno, está mi hermanita Isabela. Di hola. Hola, hija. Hola. Bueno, y aquí está. ¡Wow! Uy, se me agotó un poco. Bueno, y pues aquí está mi slime, se me quedó. Y les digo que se suscriban. Y pues bueno, eso es todo lo que tienen que hacer. También pueden utilizar pegamento transparente, bórax y yo estoy sin bórax. Hola, pues, también Isabela que está diciendo hola. Voy a ponerla aquí. Hola. Les va a quedar un poco de agua y les va a quedar escurrido. Hola, Toyo. Pero bueno, si se les endurece, agréguenle un poco de agua. Y bueno, esto es para jugar. A mí me quedó bastante de chocolate, pero voy a quitar un poco de lo que hay aquí. Y voy a estar cogiendo mezcla. Bueno, con el slime voy a irlo poco a poco. Y si quieren que les enseñe a hacer slime con globos o también que les enseñe a hacer, adivinen qué les quiero enseñar a hacer. Les quiero enseñar a hacer adivinen. Oye, miren lo que está haciendo mi hermana. Miren. Miren si les toca un poco. Hace slime. Perdón, es que yo estoy con gripa. Y pues
que les enseña a hacer una masita antiestrés. Bueno, pues esto es todo de cómo hacer esto. Vayan al canal de mi amiga Juliana, que se los voy a dejar en la cajita de descripción. El canal no tiene nombre, se llama Juliana Pérez López. Y pues vayan a su canal y suscríbanse al canal de ella ahí abajito, y también denle muchos likes a sus videos, el mío también, denle muchos likes, suscríbanse al mío. Bye.